Moja trkača staza. Ajmo Lori. Gdje je Lori? Gdje je Lori? Jel tu? Vidi je kamo ide, vidi kamo ide gore, sam reka brzo. Idemo. Hajde. Da se vidi Lorica ovdje. Idemo. Ide film. Ajde. Zima, a? Drina. To je malo, malo. Možemo mi malo jahati. Evo. Krasan film, vidi kako se smije. Odličan film će biti. A ne moram vjerovat. To. Vidi kako je. Šta je? Otkuda? Aha, Lorici se smijete. Lorica? To je Lorica, upoznajte Loricu. Ajme, kako je slatko! Otkuda idete? Dole sama? S Grobnika. S Grobnika. Daj, preko ceste dole. Sad dole s one škole, ja hanim molim se. Tamo blizu. Gdje je lopata pa ono vidi? Ne, malo dalje. Lukeži. Krasni su konji, pitomi skroz, a? Da. Stoj, čekajte. Ne znam, ti je li da